kókókó báyìí là á lu kóso, dùgbẹ̀dùgbẹ̀ báyìí là á lù lọ akèrègbè. ìbà fọlọ́run lókè kí n tó máa pè é. ọba àkọ́dá ayé tó dá tiẹ̀ sórí ewé, ọba àṣẹ̀dá tó dá tiẹ̀ sílẹ̀ yèèpẹ̀, àtẹ̀tẹ̀kọ̀dáyé tó dá tiẹ̀ sófin jagodo. ìbà fọlọ́run, mo ṣe bá àwọn pèdèpèdè àwọn sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ tó ti ń sọ̀rọ̀ síwájú kí n tó máa sọ. ìtàn wo la fẹ́ gbé ẹ̀rọ lónìí? tá a bá rò pé kò ní rí bẹ́ẹ̀, tó bá lọ rí bẹ́ẹ̀ ńkọ́? ìtàn Alámàlà Àkè Sàn. ọjà kan l'Àkèsán nílùú Ọ̀yọ́, ní ìlú Àkèsán tá à ń wí yìí. alámàlà kan wà ń bẹ̀ tó jẹ́ pé ọ̀pọ̀lọpọ̀ àwọn èèyàn nílò máa ń ràmàlà ń bẹ̀. wèrè kan náà wà tí a mọ̀ sí wèrè Àkèsán, a sì máa ń lọ sí ọ̀dọ̀ ìyá Alámàlà Àkèsán yìí láti lọ lè gbàmàlà ní ojoojúmọ́. tó bá ti débẹ̀, a sọ fún ìyá Alámàlà pé fún mi lámàlà tàbí kí n bẹ́ orí rẹ̀. ó dọjọ́ kan, wèrè Àkèsán lọ sọ́dọ̀ ìyá Alámàlà Àkèsán. ó bá èrò tó pọ̀ pìtìmù tí ìyá Alámàlà Àkèsán sì ń dá àwọn èrò náà lóhùn lọ́wọ́. wèrè náà gẹ́gẹ́ bí ìṣe rẹ̀, ó sọ fún ìyá Alámàlà Àkèsán pé fún mi lámàlà tàbí kí n bẹ́ orí ẹ̀ bọ́ọ̀lẹ̀. àwọn èrò sọ fún pé fún wèrè yìí lámàlà kó tó di pé ó máa dá wa lóhùn. ìyá Alámàlà Àkèsán ní pé kò sí nǹkan kan tí ó ṣe bí tí màá wí nù ní ojoojúmọ́, kò ládàá kankan tí ẹ bẹ́ mi lórí. ṣùgbọ́n ìgbà tó yá, wèrè yìí tún sọ̀rọ̀ lẹ́lẹ́kejì pé fún mi lámàlà tàbí kí n bẹ́ orí ẹ̀ bọ́ọ̀lẹ̀. ìyá Alámàlà Àkèsán yóò gbọ́ bó ṣe gbà bọ́ lọ́wọ́ wèrè, ó sì ju abọ́ nù sígbó, ó sì ń ta àmàlà tirẹ̀ lọ. ṣùgbọ́n bó ṣe kan rí mọ́lẹ̀ tí ń ta àmàlà, nǹkan kan ṣẹlẹ̀. wèrè Àkèsán yọ àdá èyí tó ti fi sábẹ́ aṣọ, ó sì bẹ́ orí ìyá Alámàlà Àkèsán. ìdí nìyí tẹ́ fi máa ń sọ pé tá a bá rò pé kò ní rí bẹ́ẹ̀, tó bá lọ rí bẹ́ẹ̀ ńkọ́? ló dífá fún Alámàlà Àkèsán. ẹ̀kọ́ wo la fẹ́ rí kọ́ nínú ìtàn yìí? pé ẹ má jà máa fojú di àwọn àánú, àwọn sàárà kéékèèké tá a mọ̀ sí, nítorí pé ó lè jẹ́ ohun tí ó yọ wá nínú ewu nígbà míì. ìtàn yìí ò ní jù báyìí lọ. orúkọ mi ò yí padà, Alátiṣe Abdulrahman tí gbogbo yín mọ̀ sí Àjàní Akéwì. ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí YouTube channel wa Àjàní Akéwì Concepts. ẹ like àwọn fídíò wa lórí Facebook Àjàní Akéwì Concepts, Instagram bákan náà. ẹ̀sìn mo dúpẹ́ bí ojú ọ̀nà.